selle nädala pealtnägija toob teieni kõige sõgedamad. Mul olid humanoidid korteris. Kõige šokeerivamad. Weezy Water. Ja kõige naljakamad. Ligi 2 miljoni kõne seast, mis aastas hädaabi telefonidele tehakse. Kellele tehti külm arve? Mis kellele? Ma ise endale tegin. Ise endale tegiti külm arve, aga äkki proovite endaga ära lettida. Ei, siin ei ole midagi lettida. Kuid asi on naljast kaugel. Millist hinda maksavad kõik osapooled häirekeskustesse tehtud tühikõnede eest, selgub kolmapäeval kell 8.